Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, anih tơjĕ hăng tơlơi ră ruai đĭ. Anŭn hrơi anai lĕ jing hrơi lu ană tar ƀar lŏn ala, mơnuih đaŏ Ơi Adai thâo krăn laih dơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak hrơi Noel. Anŭn hrơi Noel hmâo mơ̆ kơ tơlơi mơi hmâo ră ruai ôh mơguah anai met wa, jing tlam anai mơi dưm biă mơnit mông kơ tơlơi yet lĕ biă mơ̆ng tơlơi phiăn kơ tơlơi Yuan. Laih dơ̆ng tơlơi pơhing lu ayŏng adơi ta ñu mơit ră ruai rĭ kơ mơi anŭn ka mơi sem lăng klă ôh, mơi ka hmâo bơni pơdah ôh jing, anai ñu mơgi, ƀôdah kơdih, mơi lăng tơñen hlâo kơ mơi pơdah tơlơi pơhing anai lĕ, yua dah lu kơnuk kơna Yuan lĕ ñu dŏ mă, met wa ayŏng ƀuôn sang ta, yua kơ pơngui Noel. Anŭn hrơi ngui Noel mă mơ̆ng lơ 24 tơm brơi, ñu mă yơh. Anai lĕ jing lơ 25. Ñu mă đa pĕk rĕ, đa ka pĕk rĕ đa. Anŭn ta thông tin anai lĕ mơi ka ƀu kiểm chứng ôh, thông tin ñu brơi chính xác mơ̆ hă ƀuôn sang anŭn, laih tơ pô anŭn. Mơi ka ƀu kiểm chứng ôh jing met wa. Jrai lĕ mơi ka ƀu pơñen ôh, kơ tơlơi ƀing ñu pơdah rĭ kơ mơi anŭn. Anŭn mơi khŏm hmâo djơ̆ klă plơi anăn, anŭn kah mơi dưm phŏng đĭ, pơdah đĭ laih dơ̆ng hmâo hrăm ar, laih dơ̆ng mơi bia nao anih mă bruă ƀing phun ƀun gŭm. Anŭn ta ƀuh ră anai ta hơdip phung Yuan anŭn tơlơi tơlơi mă met wa ah, kơ tơlơi Noel, ñu kăn brơi rơnŭk rơnua lĕ mơ̆, ñu mă đa nao krư̆ hĭ đa. Laih pơ kơ tơlơi pơhing ƀơ̆ng, ăt laih mơ̆. Anŭn lu mơnuih ană ƀuôn sang tơdah ta lăng mă sơkah đôč Yuan pia khía cạnh ta ƀuh yơh, kơ tơlơi hơdip kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn mơ̆ng toàn thế giới anai lĕ arăng pơrơmut tơ mă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, yua kơ pơrơmut lĕ, arăng pơrơmut abih bang bruă anŭn. Bui asâo ih, kơnăm ñu soh. Lŏn, lŏn ñu mơ̆, dlê, dlê ñu mơ̆. Gŏ sơi ñăm, gŏ sơi ñăm, ta gŏ sơi ñăm ñu mơ̆, ană biă ta, ană biă ñu mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀu kiăng ôh kơ Đảng Cộng sản, Đảng Cộng sản lĕ ñu ƀu thâo đĭ biă ôh, kơnơ̆ng pơdjai nao ƀơ̆ng ngăn ană ƀuôn sang đôč. Ñu brơi ană ƀuôn sang thâo, ñu kăn brơi ană ƀuôn sang rơnŭk rơnua lĕ. Anŭn ñu hmâo đề ra luật, tơlơi phiăn phrâo, luật phrâo. Việt Nam áp dụng nghị định mới cho phép chính quyền giải tán các hội nhóm. Yua anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ, ñu yua luật điều 88, điều 88 anŭn lĕ kơ tơlơi phiăn bộ luật ñu anŭn ñu phrâo hmâo anai lĕ ñu kiăng ñu tui ƀơi pôl ƀơi hmâo thông qua. Mơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô, ñu hmâo tơlơi phiăn ñu tui cưỡng chế, laih dơ̆ng pơrai hĭ bruă anŭn. Anŭn kơ mơi kiăng yet lĕ abih bang met wa, plơi pla ƀuôn sang, hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi hơdip Yuan, ta hăng ană ƀuôn sang. Đa lĕ lu lĕ, ƀơi ta nao mă bruă kơ hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Tơdah ta hmâo mă bruă hmâo huă ƀơ̆ng ôh. Anŭn lĕ rĭm čô ană ƀuôn sang, wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar tar ƀar lŏn ala. Arăng mă bruă sang đôč. Samơ̆ arăng mă bruă, hiư̆m pă arăng mă bruă, arăng lĕ hmâo tơlơi hơdip čem sang anŏ, laih dơ̆ng tuh jia kơnuk kơna. Anŭn arăng mă bruă. Ƀu hmâo lŏn, ƀu hmâo tuh nao liên quan kơnuk kơna. Anŭn ta yua hơget lĕ, arăng tŭ tơ ƀan lĕ, tơ ƀan lĕ, ih rơgơi tơ ƀai, ih ngă, ih mă bruă lu, ih ƀơ̆ng lu, ih mă bruă ƀơ̆ng, ƀơ̆ng mă bruă biă, ƀơ̆ng biă mơ̆n. Pơ đôi Đảng Cộng sản hiư̆m pă, ƀing mă bruă, ñu ƀơ̆ng mơsĕ ƀing ƀun mơ̆n. Ƀing ƀun ñu mă huă, mă bruă, mơsĕ ƀing alah mơ̆n. Yua hơget ñu brơi tơm tư̆. Ƀu brơi mdrŏng, kăn brơi rin, kăn brơi djai lĕ, djai ƀu djai kơnăp kơnăp. Anŭn anai tui xã hội Đảng Cộng sản Việt Nam hiện tại hơnai lĕ ta ƀuh, ƀu hmâo đăp năng ôh. Cướp, giết, laih dơ̆ng kơ tơlơi ñu chiếm đoạt tài sản, lĕ lŭm ta cướp bóc, chấn lột, lu. Ñu lĕ hiư̆m pă, hlơi kơtang, hlơi ƀơ̆ng lĕ. Yua hlơi kơtang hlơi ƀơ̆ng hiư̆m pă, kơtang, ñu kơtang tơlơi ƀơ̆ng, ñu kơtang tơlơi prai, kơtang tơlơi tlĕ dăp mơnơ̆ng mơnuă. Anŭn hlơi kơ hmâo tơpul nhóm ñu ƀu brơi ôh tơpul mă bruă. Anŭn mơi kiăng ră ruai biă brơi ih thâo, ƀuh klă mơi hmâo video, mơi mă đài VOA hăng tơlơi yet lĕ rup ƀơi tlôn wa. Sem lăng kơ tơlơi hiư̆m pă hơdră, anŭn kơ mơi tơlơi čun brơi ih ƀuh. Akŏ ñu đĭ, čih anai lĕ Việt Nam áp dụng nghị định mới cho phép chính quyền giải tán các hội nhóm. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơi brơi sem lăng anai. Việt Nam áp dụng từ cuối tháng 11 một nghị định có nhiều quy định siết chặt việc lập hội và cho phép chính quyền đình chỉ, giải tán các hội, theo nghiên cứu mới nhất của một tổ chức phi lợi nhuận ở Mỹ. dự án 88, The 88 Project, cho biết Nghị định 126/2024 có hiệu lực từ ngày 26 tháng 11, có những quy định về tổ chức, hoạt động và quản lý hội mà bị xem là khiến việc thành lập hội trở nên khó khăn hơn so với Nghị định 45/2010 trước đây. Đáng chú ý nhất là Nghị định 126 trao cho chính phủ quyền đình chỉ và giải thể các hiệp hội, một quyền mà trước đây chính phủ không có, tổ chức này nói trong một thông cáo. Theo nghị định, công dân Việt Nam phải xin phép chính phủ để thành lập một hội. Điều này có nghĩa là nếu ai đó muốn thành lập một nhóm trồng cây. Anŭn ta hmâo tŭ ƀiă đôč kơ tơlơi dah pô ƀai kiăng thành lập hội mơ̆n rơma čô, ƀôdah 10 čô. Ñu kiăng pơhmutu tui ñu lĕ dah pla kyâo. Ñu khŏm thông qua mơ̆ng hră mơar kơna duyệt tui mơ̆ ñu brơi tui ngă lŏ hội nhóm anŭn. Pơ tơdah ƀing ñu tự lập nhóm mơ̆ ñu rơma čô, ƀôdah 10 čô kiăng pŏk công ty anai, ƀôdah mă bruă adih anŭn lĕ ƀu hmâo hră mơar kơna, kơna tui kơ quyền ñu giải tán, ƀu brơi tự ngă ôh. Pih pang bruă mơ̆ng kơna sa đôč yơh. Anŭn ta ƀuh lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi pơdrŏng mơ̆, sĕt anai mơ̆n ƀă. Luật anai mơ̆ng đưm đă hlâo ka hmâo ôh, samơ̆ kơ tơlơi anai lĕ mơi ră hlâo laih kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu hmâo brơi ană ƀôn sang pơdrŏng ôh. Lĕ rin kăn rin, kơnap kăn kơnap, djai kăn djai, kơ ba bap anai yơh. Anŭn ñu áp dụng luật anai lĕ amăng thế giới anai tăm arăng rŭng răng kơ ană ƀôn sang lĕ ƀuh anai ƀu thâo đĭ piar ôh či. Kơnơ̆ng ih ƀuh yơh. Luật ñu anai ñu lĕ hiư̆m pă. Kơ bruă anai lĕ kơnơ̆ng mơ̆ ih kiăng lập nhóm, mơ̆ ih kiăng kra dêh. Ih khŏm ngă hră ƀing ñu, ñu ngă brơi ih kra kơ ka. Pơ tơdah ih kiăng ngă yang, čuh apui. Ƀuh yơh, ih khŏm hmâo hră mơ̆ng ñu, ñu brơi ih ngă kơ ngă. Ih kiăng đaŏ Ơi Adai. Khŏm hmâo hră mơ̆ng, kơ kơna brơi đaŏ kơ đaŏ, ƀu brơi kơ đaŏ. Ih kiăng jơnum pơƀut. Mơsĕ ƀuh. Ñu brơi ngă kơ ih tui ngă. Anŭn yơh phrâo hrơi Noel, mă mơ̆ng lơ 24, ih ƀuh yơh. Tơm ƀing đaŏ tui yơh anai lĕ ñu, quán triệt pih, ñu nao mă, gơ̆, pia pơ xã, pia pơ huyện, pia pơ tỉnh đa. Anŭn lĕ đa ƀing gơ̆ ƀu thâo nao bắt cóc đa nao mă mlam. Lơ 20, tlam lơ 24, tơm brơi. Đa lĕ sapăn čô, đa 10 čô, mơi ka kiểm chứng ôh, thông tin anai kơ mơi kiểm chứng hlâo, mơi dah, rơ̆ng ki, lŏ ƀing kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Anŭn ta ƀuh hiư̆m ƀơi lĕ. Kơnuk kơna Yuan anai ñu ngă kơ ta lĕ. Luật ñu anai, luật pă, luật hlơi đề ra luật anai yơh. Pơ kơnuk kơna hlơi ruah, ană ƀôn sang ruah. Luật lĕ luật kơ ƀing mơnuih ƀôn sang mơ̆n, tŭ ơm bit kơ ñu tui ngă. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu ƀu hmư̆ hiăp hăng tơlơi. Ñu ƀu gưt ôh tơlơi phiăn ƀing rơpul ƀôn gŭm. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ngă bruă anai lĕ, ta ƀuh lung ta kơ tơlơi ñu kiăng pơrai kơ mơnuih đôč. Pơhmutu ih kiăng ngă sang khŏm tơña ñu, mă ih kiăng ngă hma tơña ñu, pih pang bruă ih tơña sa đôč. Ka ƀu ih tơña, ih ngă, ih nao ih kơ biă mă ñu khŏm tơña ñu. Ih ƀuh. Yua kơ lĕ kâo kiăng lĕ ih ngă ih tơña ñu, sang ih ngă sang ih, ih tơña ñu. Ñu brơi kơ ih ngă. Anŭn yơh wơ̆t luật anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ană ƀôn sang lu rŭng lĕ rai. Tơdah Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ dŏ ñu kiăng kriê ră anai lĕ, lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tồn tại. Hlâo tơi sơ bùng nổ, sụp đổ. Ih ƀuh luật ñu kang arăng cưỡng chế kơ ép buộc kơ ñu phải thực thi cái bộ luật nhân quyền tôn giáo toàn cầu. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, kang arăng brơi thực thi kang jai ñu mă ană ƀôn sang ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ ñu mơi nhân quyền, mơi nhân quyền, ví dụ nhân quyền phương Tây ôh, mơi nhân quyền Việt Nam ñu lĕ. Người Việt Nam, quyền Việt Nam. Ƀu hmâo người Việt Nam lĕ chính quyền, nhân quyền kơ nước Tây. Phương Tây ƀu ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Dah phương Tây lĕ kơ ñu, čar Mi lĕ kơ ñu, ƀing ih ñu hiư̆m pă ñu lĕ không được can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Lĕ anŭn ñu nao ƀuh yơh. Samơ̆ tơ djai ƀu lu lut hă, ƀu song thân hă, đơ kơ tơlơi či djai brŭ tơ ñu, tơnap tap ƀôn ñu nao rơkâo yơh. Ñu rơkâo čar arăng kiăng tŭ yŭp tơ ñu. Ih ƀuh. Anŭn yơh ta ƀuh hơdră kơnuk kơna anai hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng brơi ih sem lăng kơ tơlơi yit lĕ anai. Pih pang bruă kiăng tơña mơ̆ yua sa đôč yơh. Yua dah mơnuih người dân Việt Nam hiện tại hă anai lĕ ƀu dưi sơ hơ sơnta hơget ôh. Ană ñu mơ̆ gŏ sơi, gŏ sơi ñu mơ̆. Pui asâo eo mơnŭ ih kơ ñu sa đôč. Ƀu hmâo jing ană ƀôn ană ta jing. Samơ̆ hră hiến pháp ñu hmâo čih hiư̆m pă, chính quyền đầy tớ của dân. Đất của dân ñu lĕ, dân giàu nước mạnh ñu lĕ, ih ƀuh. Či ƀơi Yuan yâo mơ̆n mĕt wa, či ƀơi nước mơ̆n mĕt wa. Kơnơ̆ng nước yơh či prai ană ƀôn sang, anai sĭ ană biă ta anai, Arab Saudi anai sĭ čar anai sĭ čar anai. Samơ̆ tơ ñu hiư̆m pă, ih ƀuh. Ƀing ñu đôč. Ƀing ñu khua. Thượng đế của người dân ñu lĕ ih ƀuh yơh. Tơ anŭn ñu lĕ ƀu djơ̆ thượng đế kơ thiên hạ ôh. Mơsĕ anŭn anai hlâo mơjưh mông mĕt wa ah rơkâo bơni mơ̆ng gơmơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi yet lĕ. Jrai New Free, hrơi anai lĕ jing hrơi Noel, tlam ƀing ta đĭ. Biă mă mơguah ayŏng adơi ah mơ̆n đŭm săn ƀu hmâo ôh, tơlơi gun tăk lu čuă ngui ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta anih tơčĕ mĕt wa. Rơkâo tơ ih kah pha pơlŭm mơnuih thâo kơ tơlơi Yuan anai. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ƀing.